nimuhorane n'umukama. Inkuru nziza ya Yesu Kristo nkuko twayandikiwe na Luka mweranda. Nahazwa mukama. Ngo aze i Nazareti, Yesu arabwira ishengero mu isinagoga ati, nukuri ndababwiye nta muhanuzi numwe yumvigwa aho yavukiye. Kandi ndababwiye ukuri, muri Isirayeli hari abapfakazi benshi mu gihe ca Eliya, hamwe imvura yatara mu myaka 3 n'amezi 6, hagatera inzara ku isi yose. Yamara Eliya ntiyarungitswe ku mugore numwe atari umupfakazi wo muri Sidonia Isarepta. Hari kandi abanyamibembe benshi mu gihe c'umuhanuzi Elize, nta numwe yabakizemwo atari na Hamani umunyasiriya. Mu kumva ivyo baciye bose banigwa n'ishavu mu isinagoga, bavuye hasi baramuhindira inyuma y'igisagara, bamujana gushika hejuru ku musozi igisagara cari cubatsweko ngo bamucuranguze. Ariko we aciye hagati arigira. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Tuzirikana amajambo y'Imana tugaruka kuri inyigisho ikomeye cyane yo guca bugufi, gucishwa bugufi, ariko kandi ugucishwa bugufi biza n'urukiza, atari bimwe byo kwihamba mu ivu. Ukwicisha bugufi kutabuza ukubahuka mu rukundo, ukubahuka mu neza. Ubwa mbere uguca bugufi, ingene ducishwa bugufi mu buzima, kandi iyo tumenye kuvyakira neza ugasanga birazananyemwo inzira y'urukiza. Turavyumvise mu gisomwa ca mbere ingene na Hamani byamusavye kwemera kwakira uko gucishwa bugufi. Bwa mbere n'ivyamushikiye, naho mbere inzira z'urukiza zizanana gucishwa bugufi n'imbere y'ukungene urukiza ruziwe. Muvise ingene vyagiye biramugora ngo gushikaho n'ishavu rimujugumbya rikahakwa kumusubiza inyuma ari imbere y'urukiza. Turuvise kandi n'ingene Yesu amugarutseko agaheza akagira ati, nubwo muri abantu b'iwacu umenga muranzi, muranka kwakira urukiza ndabazaniye, muhakwa kumera nka ca gihe ca Eliya na Elize. Ati ico gihe abagiye gukira bari abantu b'abanyamahanga, ntibashobora kugamburukira abo bantu biwabo ngo nabiwabo, kandi barimwo ijambo ry'ubuhanuzi rikomeye ryoshobora kubagirira neza no kubakiza. Ariko ashaka kubabwira ati, mwibaza ngo muranzi n'abantu biwabo i Nazareti, mwibaza ngo muranzi ariko ntimunzi iyo icondi iyo gishika. Murazi yuko ngo iwabo bamuhoye yuko ari umwana w'umubaji, turamuzi. Ya mpati yo muri Radio Maria turamuzi, abo ngaha muri Radio Maria patiri turamuzi. Ugasanga areho nk'umuntu ashobora kwicarana ngaha ibintu bikamunanira ingene abizana ngo ndabimushikiririza umukama, kwagira ati patiri turamuzi myaka 10 n'ingahe. Ukumenyera nkuko na Hamani agira ati, ivyo ndabizi, inzuzi ziwacu ntizari kugira. Guca bugufi ukemera aho Imana ishimye gucisha ibintu, bigaheza bikakugirira neza. Ubwa mbere tuzirikane ugucishwa bugufi imbere y'ibishika, imbere y'ibishika. Tugire Kristo. Uyu Hamani batubwiye yuko ngo yari umukuru w'intwazangabo. Mu Gifaransa bavuga yuko yari umugeneral. Murabona umugeneral? Muri cyacu umugeneral ngaha mu gihugu cyacu.
bamwe iyo barenganye usanga baherekezwa n'imiduga irimo abasirikare bari armé jusqu'aux dents, ubu baragabanije ibigwanisho batwara, baratwara ibirokete hamwe baciye ngaho gira uti sije mbona ararenganye ngo nanje ndengana umuntu muto muto. Ariko agwaye imibembe, agwaye ingwara ubu generale bwiwe budashobora gukorako, arashobora kurasa ibintu byose akabimara, mugabe iyo ngwara nashobora kuyirasa. Ni nkuko ishobora no gufata n'umuganga agashobora kuvura ibintu byose mugasanga hari ikintu adashobora kwivurira. Kwemera mu buzima yuko naho ubuzima bwawe bwaratugize bwaradukikuje ibintu bikomeye, yuko hari ahantu umuntu ageza, birafasha gucisha bugufi be no gutuma ivyo wadugijemwo byose biguha inguvu, biguha ijambo, biguha iki mu kibano, mu kazi, mu buzima bwa misi yose, ubikoresha avec sagesse, avec lucidité. Ukumva uti hari wunda ndengeye azombaza ico ubu bubasha bwose bwiwe yampaye ndabukoza, kuko ububasha muri bwo sibwo bubi, ariko ko tubwiyumvira n'ingene tubukoresha nivyo biza kuba bibi, nivyo biza kuba biri. Nta manu mu general aragwaye ingwara y'imibembe ntashobora kuyikiza. Twumvise ingene ngo yatewe iteka n'umwami wa Siriya kuko ngo yari yaratikije abansi babo, mugabo ntashobora gutikiza imibembe. Mu buzima twama dufise aho ubushobozi bwacu n'ubasha bwacu bugarukira. Sivyo gusa, bwa mbere namana agacishwa bugufi ku bintu bimushikira, akabona agwaye ingwara, mbere ingwara yacituma umuntu ategerezwa guhunga abandi kuko vyitwa yuko acyoye canke mbere ashobora kwandukiza abandi. Kumenya kwakira ibishobora kudushikira naho byo babiturengeye gute, tugaheza tukabitwarana umutima wizigira Imana, tutihebura, kuko ivyo byose biri mu bugize ubuzima bwo kwisi. Hari abantu ushobora gusanga bibaza yuko umenga uko abakristo ukwemera Imana wocumenga boca bacika comme aba extraterrestre, abantu ntiyagira ingwara imukorako, ntiyagira ikintu na kimwe kimugora, senga Imana ishobora byose. Mbere rimwe ugashobora no kugwara ingwara, abapastori banyu ba dadi bande bose n'abapatiri bose bagakorana bagasenga ntibidonoke, kugira ngo umenye guca bugufi, kwakira ko nawe uri umuntu nk'abandi ukeneye guca bugufi, ko kuba waramenye Imana bitakugira ikindi gitangaza kirengeye abandi ukagendera aho nyanga abandi canke ukengera abandi, ahubwo ukakira urugendo rw'ubuzima bwawe hamwe n'abandi, kwakira ubuzima dans la simplicité. Nubona umenga ibishikira abandi vy'ivyago vy'ingwara ikiwo menga we bigushikiye, byoca bituma bikubwira umenga uti Imana ntayiriho. Si ivyo na gato, iriho kandi ivyo irashobora kureka bikagushikira iyo umenye kuvyakira neza, nko kweza bitubwira ngo bikaba mbere inzira Imana yinina hazamo, Imana yinina hazamo. Ubwa kabiri, Namani aracishwa bugufi imbere yaho inyishu zo gushobora gukira imibembe zizanana. Murumvise ingene kugira ngo ashobore kuronka inzira yo kuzokira imibembe byaciye he? Byaciye ku ka esclave bakuyariya muri Israeli, mu gihugu c'abahanuzi b'Imana y'ukuri, batwaye kugira umushumba. Ariko nko niko ndabivuga, ako gashumba kazi kaka nikagume kibona umenga karazi yuko gafise inkuru nziza. Tugere Kristo, karazi ko gafise inkuru nziza, nakantu gatubuza ntigashobora no guseruka imbere y'uwo mu general akomeye, kaza guca ku mukenyezi wiwe ngo wobwira databuja ngo hari iwacu hariho umuhanuzi
yomufasha gukira ingwara. Karubahutse mu buto bwawe. Hamwe nako ndavuga niko uko guca bugufi si ukwihamba mu ivu. Guca bugufi ntibibuza kandi nugira nti ukubahuka, ugushira amanga mu rukundo. Hari abantu benshi tuniga inkuru nziza kuko bitunanira kubahuka mu rukundo, kubahuka mu rupfasoni. Uyu mushumbakazi agaheza akubahuka, mugaba akubahuka mu rupfasoni, ntatekere inkuru nziza afise ngo ayigungane. Ariko kandi n'umushumbakazi ubona yuko afise umutima w'urukundo, akarengera ivyuko yatwawe kw'imbohe, akaronderera inzira shebuja. Birashoboka yuko bari bamufashe neza aho kwa Naamani, kuko iyo bari bamufashe nabi yari kugira ati databuja ntiwobona. Kandi abantu mufise aho mukoresha, fata neza abantu ukoresha, kuko ntuzi igihe uzosanga ari ukeneye vy'ukuri uyo mwanya. N'abandi umenga murangana ataco bashobora kukumarira, ariko uyo muntu ukoresha, uyo muntu muto muto ugasanga arashoboye kuronkera inzira y'ikintu utari gushobora kuronka handi hose. Kubera uko kumufata neza, nawe agace yumvira ati databuja hinge ndamurangire aha nashobora kuronka kuko ndahazi kumuhanuzi. Uguca bugufi rero ntibitubuza no gushobora kubahuka, ariko kubahuka mu rupfasoni. Hari abantu benshi bamba batugiriye neza, ukabona abandi umenga barahimbawe n'ibiriko biragwa ku muntu, ukazubona aradobotse mu buto bwiwe, arakwikebukanije, arakubwiye jambo kandi ryiza rigushobora kugufasha ugashobora gutora inzira y'ibintu, atarusaku, atagutimirabwe kuri nakataki, mugabo gasanga ni inzira, yari inzira y'umukama. Gasanga wari mu bintu bihanitse byo hariya hejuru n'abantu bahanitse, ukabura inzira, ukazubona Imana iraciyemo umuntu utari witeze na gato. Bwa gatatu, nkuko nariko ndabivuga, Naamani aracishwa bugufi kuri uyo musuku wiwe amuzaniye inkuru nziza. Ariko twumvise yuko agigenda agashika iwe umuhanuzi, nawe nyine kugira ngo vy'ukuri yakire ashikire urukiza, byamusabye gusubira guca bugufi, kwemera guca bugufi, akongorerwa n'abasuku biwe. Bakamubwira bati mbega yagusaba ibintu bihanitse ntiwategerezwa kubikora, mugaba gusavye ibintu bisanzwe nivyo biciye bigushofa mu mutwe, nivyo bigutumye umenga itsinga zirakoranyeko. Tiyagusaba ibintu bihanitse. Mwumvise n'ingene bandamutumbe nabo nyene barubahutse baraca bugufi. Tugire Kristo, tugire Kristo. Ico kintu ngomba kukibabwira. Hari igihe duhora tubona nk'ibintu byo mu buzima bikononekara, byose tukabona umenga ni perezida w'igihugu, nimwibutsa Mana wa Radio Maria, ni coordinateur. Mugabo wewe urafisemwo uruhara ngo kugira ngo nawe bigende neza. Aba basuku barahanuye neza shebuja, kandi mu rupfasoni, atakagaye, atagakengere, baramufasha kugira ngo agarukana kenge. Abantu muri hafi ya perezida mu muhanura ibiki? Abantu muri hafi ya ministre naka mu muhanura ibiki? Canke murabaryi gusa, murabakutiza babaryi gusa? Abantu muri hafi yacu tubarongoye muri ibi na biriya, muduhanura gute mu rupfasoni no mu rukundo kugira ngo dusangire inzira y'urukiza? Barubahutse mu rukundo no mu rupfasoni, baramufasha, kandi ntankeka gukira kwa Naamani byabazaniye nabo nyene umusesekara n'umugisha uko ahindukira akabagirira neza. Ariko kandi nakaryo kuko natwe abo bose baba barongoye abandi mu bintu baheza bagaca bugufa kugira ati
nturabe ubikubwiye, raba ahubwo agaciro k'ivyo akubwiye. Kandi ico kintu kiri mu bintu bidutabara, naho usanga n'abantu baba ariko baravuga ibitari byo, we nturaba abantu gaheze ukaraba agaciro k'ivyo bavuze. Ivyo bintu bavuze biri mwiki, uzosanga bikugiriye akamaro gusumvya. Ukugiye uraraba abantu gusa ucutangura kwanka abantu, ariko uravye agaciro k'ivyo bavuze uraheze ukagira uti ibi ndabibona ukunda bizirikana ukunzo bigira uku, ugasanga uriko uregeranya ubuzima, uriko urabutumbereza neza. Namani bikamusaba ko abandanya aca bugufi imbere y'abasuku biwe kugira ngo ashikire urukiza rwiwe mbere n'ubwo igihugu ciwe, kuko kuba Namani aronse inzira y'urukiza kuri we n'inzira y'urukiza no kubandi banyamibembe bari bagwaye mu gihugu ciwe. Sivyo gusa, ubu naho turabe ingene guca bugufi birabandanya gushikaho iyo tugire dushikira inzira y'urukiza, hari igihe Imana irunyegeza mu bintu biciye bugufi kugira ngo twame tumenya guha agaciro ibintu. Abantu bamenya ko amabaha agaciro ibintu barahigwa, kuko bama bahura n'ibintu vyiza kandi biheza bikabahezagira gose mu buzima bwabo. Abantu batazi guha agaciro abantu n'ibintu basanga biyimye bonyene ibitungisha ubuzima bwabo, bakonona ivyo bagiriye neza. Namani ategerezwa guca bugufi mu mayira, mu bintu urukiza ruzananyemo. Tugire Kristo, icara twumvirize neza. Ashitse iwe umuhanuzi Elise. Namani twese twamatugira tuti turiko turasaba Imana iki, turashaka gushikira iki, turashaka kubona urukiza, kandi ugasanga waricapuriye ukungene bizoza ariko Imana ikagutangaza ikabicisha handi, ukazosanga ugumunigana ukoma induru tukagura Imana uyishwanira uti ko byaramaze kuza byaraciye handi ahantu ntiwabibonye. Namani ngo yari yiteze yuko umuhanuzi Elise ngira ngo ni Imana yamusavye iti ntuve ngaho, nabanze avi bwami aze. Erega urukiza turahaguruka tukaja kururondera, nico kimenyetso cya mbere cerekana ko dushaka gushikira ikintu. Nta muntu ashobora gukira atemeye kubuja ngo ahaguruke. Nta rukiza ruzogusanga ruri ngaho uri paresseux, urahaguruka aja kururondera. Harantu mora numva uzumva umenga nk'igihe bashaka nk'amasakramento, umenga ni twebwe dutegezwa guhaguruka ngo tugende kuyaba, banza uhaguruka uze kuyarondera. Simba niko ndakwiyemera ko oya nukugira ngo ugaragaze imbere y'Imana, sini imbere yiwanje uko nagenda yakeneye ndahaguruka ngaja kuyarondera. Na mupati mpamagara ngo usanga hamwe Radio Maria umpa amasakramento, ndahaguruka ngagenda kuyarondera. Namani agacishwa bugufi imbere y'ibintu bene ibyo. N'umugenerale afise gukomanda akagira ati ako gahanuzi naho gafise ibintu bikomeye ni kazi wanje je ndumugenerale. Arahaguruka akagenda agashika imbere y'inzu y'umuhanuzi. Umuhanuzi Imana iramugira iti mubwira agende kwiyoga icurondo, sina waserutse si wakenewe. Namani wewe abifashe nko kumenga ni nk'ubwishime bwa Elise. Yamaye isuka rero ati je nazi ko ndumugenerale, narinzi ko aza gusohoka akora ibimenyetso bikomeye, aramvura ikiganza, haleluya kwizina rya Yesu Kristo wapfuye akabambwa akazuka. Hage dohaduye hano ku mugwayi n'abaporoti abagakoma induru. Jewe nza kubigira mu bintu biciye bugufi, Imana izokora ivyayo. Yari yiteze nyine kwaza kuvuga ibintu bihanitse, atari ukumenga si ni bibi mugabo nitwame twibaza yuko umenga Imana itegerezwa kuzana na haje iraza dans la simplicité y'ubuzima bwa misi yose.
mu bintu biciye bugufi imbere mu gacerere. Ndibuka haraho nigeze kuja guha amasakramentu umuntu, ico gihe uwo muntu abaporoti batari bake bari bamuciyeko, kandi iwabo niwe mu Katolika yarakikujwe n'abantu b'Abanglikana. Uko bamusengera umucanwa ukagumuduga ukagereza hariya, haragera igihe bararuha. Sinzi ngene bamubwiye bati mbega baba patiri banyu niwo muhamagara nawe akagacako. Acarampamagara haraho muri hôpital militaire, candagenda ndamuha amasakramentu dans la simplicité, muri kujya kuntu menga n'utuntu duto mugabo turimo ububasha bw'Imana. Mvuyeyo umucano utangura gukoroka, niwe yabimbwiye mu nyuma ati bose baciye batangara ngo irenga ngo vya bintu by'abapatiri ngo birakaze, si iby'abapatiri si iby'iwanje. Mu nyuma yaragiye kwivuza hanze, ubu ni muzima aradora. Mugabo ni uko naho nyene yari gushobora kugenda, kuko ntibikora mu bushake bwacu bwa mbere. Birashobora gukora ibitangaro mugabo ni mu ntumbero y'umugambi w'Imana. Mu mugambi yashaka kubigiza iti harageze ko uza. Hari giza buri tuyivuga mugabo atubwiye ati ingo ntitwemere kugenda. Mwumvise izaburi twavuze? Ubwo mwayumvise neza. Muzogenda ryari kuyihweza imbona nkubone. Ahije ukwemera kugenda. Aho gusenga uvuga uti pati ngusengere simve ngaha. Mugabo kavuga izaburi nguzogenda ryari kuyihweza imbona nkubone. Hari Imana igira iti pati genda umutegure ashobore kuza kunyihweza imbona nkubone. Ataruko cyategereza kugaruka ngaha ku isi. Ngira nti rero nakajyo keza kugira ngo imisi yose n'igihe dusaba urukiza tugume duciye bugufi tukarusaba mu ntumbero y'umugambi w'Imana. Imana ibidufiseko. Namani yari yiteze ko umuhanuzi asohoka akaza agakora ibintu nyene bihanitse, ariko acana musaba ibindi bintu ahubwo umenga nta n'ubwenge birimo. Mubone gusaba umuntu w'umugenerale ati impuzu agende muri Yorodani yazaridibika mu mazi incuro ndwi nk'umwana ariko akinira mu mazi. Vraiment umugenerale, murumva ko gucishwa bugufi. Mbe ibindwi mwavyumvise bitwibutse iki? Ya masakramentu ndwi womenga ni ibintu bisanzwe wakira kenshi mugabo ugasanga niho urukiza ruzanana. Hano wabwira bati ehera abaca bugufi, fata iyo shapure uvuge mwaramutse Mariya incuro 10 usubiramwo. Ibyo bintu ni by'abakecuru n'abantu badaciye ubwenge. Umuntu yize afite amadoktora nka jewe yoja kuvuga ibintu nk'ibyo atumwanya muri ivyo. Pourtant niho hari inzira y'urukiza rusanzwe, ibintu biciye bugufi bitagusaba ibintu bihanitse. Nivyo uguca bugufi si kuvuga yuko twoza turemera ibiduciye imbere vyose, ariko hari igihe ubona yuko ibintu vyose biza birakorakorana bikwegeranya mu nzira imwe. Ujya guhera kuri uriya mwigeme bigaca ku mugore wiwe, bigaca ku mwami, bigaca ku basuku biwe, bigaca ku muhanuzi, vyose bikamwegeraniriza muri iyo nzira yo guca bugufi. Hari igihe ubona ibintu uko biza birahanahana bikwegeraniriza mu nzira imwe, bikwereka inzira imwe. Ukazoga umurindiriye yuko Imana izi kavuga nk'uko ndiko ndavuga ukayibona n'amaso yawe. Suko twige kandi guca bugufi, kumenya kumviriza Imana muco twita mu kurimbura, mu kuzirikana ibimenyetso vy'ibihe turiko turacamo. Ivyo Imana iri kwiratwereka ukuna kuriya izana mu buzima, ukabona uti biriko biratumbera ikintu kimwe kandi biza bitumbereye mu nzira y'Imana. Gaheze ukagira uti Imana iravuze uko. Ngo hahiriwe abemera ngo ataco ariko bakemera yuko babonwa n'Imana,
bakizigira ivy'Imana iberetse vyose, bakabikurikira mu guca bugufi, bagahura n'urukiza rw'Imana. Amen.